penggiling bumbu serbaguna. Sistem basah ini lebih dikenal dengan sebutan mesin blender atau mesin juicer. Mesin blender ini mempunyai fungsi yang serbaguna. Bukan hanya buah saja yang bisa dijadikan pasta atau bubur, melainkan aneka bumbu-bumbu dapur seperti cabai, kunyit, jahe, dan juga dapat menggiling sayur-sayuran. Menarik bukan? Mesin blender ini dibuat sendiri oleh pabrikan yaitu CV Mesin Modern. Teknologi mesin blender ini mempunyai desain pisau yang berbeda dengan mesin blender pada umumnya. Dengan desain mata pisau yang bergerigi, tidak menjadi masalah bila bahan tersebut sifatnya keras ataupun lunak. Karena pisau mesin blender ini dirancang untuk dapat melumatkan berbagai jenis bentuk bahan yang berserat yang selama ini sulit untuk dihancurkan. Prinsip kerja mesin ini sangat efektif untuk dapat menjaga dan mempertahankan rasa dari buah-buahan atau bumbu yang akan dilembutkan. Cara kerja mesin blender ini cukup sederhana dan sangat cocok untuk industri rumahan ataupun bagi Anda yang mempunyai usaha catering, restoran, dan pengusaha penyedia bumbu dapur. Perusahaan kami, CV Mesin Modern, menyediakan berbagai kapasitas mesin blender mulai dari kapasitas paling kecil, yaitu 8 liter per proses. Mesin ini dilengkapi dinamo listrik 1,5 HP dengan tegangan 220 volt. Bila kita konversi ke watt, berarti kurang lebih kisaran 1500 watt. Bila mesin berkapasitas 8 liter ini dirasa belum cukup memenuhi kebutuhan Anda, kami juga menyediakan mesin blender kapasitas 18,5 liter per proses. Mesin ini dilengkapi dinamo listrik 3 HP dengan tegangan 380 volt. Jadi, bila dikonversi kurang lebih kisaran 3500 watt. Cukup besar juga ya listriknya. Ya, karena mesin ini hanya diperuntukkan untuk segmen fabrikasi yang mempunyai listrik cukup besar. Terus bagaimana bila para UKM menggunakan blender ini? Anda jangan khawatir, karena kami baru saja merancang mesin blender kapasitas 18,5 liter ini dengan menggunakan motor berbahan bakar bensin 5,5 HP. Pemeliharaan mesin blender ini tergolong yang jauh lebih mudah karena semua mesin buatan kami semua bersifat knockdown atau dapat dibongkar pasang. Dan yang paling penting, suku cadang atau spare part mesin kami selalu menyediakan. Jadi, tunggu apa lagi? Buktikan kualitas dan keunggulan mesin buatan kami. Kunjungi showroom dan workshop terdekat kami di kota Anda.